Inuiattut ullorsiornitsinni raatiukkut TV-kkullu malinnaasut tamassi pilluaritsi. Maanna tassa Katuaminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsissaagut. Tassa ullumikkut ukiut 43-ussaanik piorsarsimassutsit nersornaat tunniunneqartartoq, tunniunneqassaaq. Assullu pissanganarpoq kina imaluunniit kikkut nersornaaserneqassanersut. Aappi. Tassa massakkut maani Katuaq innukkiartuaarpoq. Inuit isaavinnavilerput. Aamma ilimanarpoq ineqarluarnissaa Pipaluk. Ilumut. Programmi qiviariarutsigu. Tassa aqqanermut Naalakkersuisoqarfimminngaanniit, kulturikkut naalakkersuisoqarfimminngaanniit tikilluaqqusisoqassaaq. Tassani tikilluaqqusisussaalluni naalakkersuisoqarfimmi pisortaq Nuka Kleemann. Taanna pereerpat tassa erinarsoqatigiittoqassaaq nuna asiilasooq atorneqassalluni erinarsoqatigiinnipi peqatigalugit. Taassuma Jonathan Petersenip taalliaralugulu erinniarivaa. Taava aqqaneq qaangilaarnerani kultureqarnermut naalakkersuisoq Nivi Olsen kajumissaatitut nersornaasiissaaq. Taanna pereerpat. Tassa aamma akunniliisoqaqqikkumaarpoq nipikkut atorumaarpaat Seqineq panna, tassa Tønnes Kreutzmannip taalliaralugulu erinniaa. Ulloqeqqata qeqqariartulernerani kultureqarnermut naalakkersuisoq Nivi Olsen kulturikkut suliniuteqarluarsimasumik nersornaasiissaaq kingornalu nersornaasusseqartoq qujassuteqareerpat oqalugiartoqassalluni, oqalugiassalluni Markus E. Olsen. Taannalu pereerpat tassa nipikkut atussavaat Seqineq pavannga nuereerpoq, Efraim Josefsenip taalliaa, Oscar Anfeldtillu erinniaa. Taavalu kingorna nipilersoqatigiit aamma marlunnik atuiumaarlutik. Ulloqeqqarluinnalerpat erinarsoqatigiittoqassaaq Nunarput utoqqarsuanngoravit, Henrik Lundip taalliaa Jonathan Petersenillu erinniaa atorneqassalluni. Taakkulu pereerpata tassa nersornaasikkat qaaqqusallu ikinngutit inaannut sutoqatigiikkumaarput. Naammassippatalu aamma uagut nersornaaserneqarsimasut apersulaarumaarpagut ilanngutassianillu aamma takusaqarumaarluta. Marluinnaanngilagut, suleqaterput aamma taama peqatigivarput maani inersuarmeeqataavoq. Taanna aamma inunnik naapitsilaassaaq. Taama, haluu? Tassa maanna Katuap paarlersuani innukkiartortumik nikorfaqatigivara Aani Falksen. Aaninnguaq Falksen, utoqqatserpunga, kisianni inuiattut ullorsiorneq ilinnut qanoq isumaqarpa? Isumalerujussuuvoq. Uagut inuiattut ulloriatsigit pingaartittaqarput. Qanoq ilinnut isumaqarnera nassuiaqqilaarsinnaaviuk? Tassa uanga misigisarpugut allatulli. Inuiattut uagut kalaallit ulloraarput. Taanna pingaartorujussuuvoq. Inuiattut ullorsiornermi misiginikuusat puigunaannerpaassuua? Puigunaaterpassuaqarpoq aamma erinarsoqatigiinniikkallarama aamma puigunaaterpassuaqarami. Kisianni tassa pingaartut uanga puigunaannerpaatut isigisarpara. Puiseqqaanniunneq taanna pissanganarluni nuannersigimmi, pissanganartarnermi. Ila aammami ima kina nuissanersoq aamma pissanganaqutigisaramiuk. Assut. Tassa kulturitsinni suna illit tulluusimaarutigisarpiuk? Tassa taamatut soorlu ulloq manna. Aamma tulluusimaarutigisaqaara imaattoq. Inuiattut ulloq nalliissisaratik tamattaalluta. Ulloq qanoq atussamaarpiuk? Tassa maaniissuunga taava pisoqqaanngitsippat angerlarallassuunga. Taava unnugu aamma maannarfinissaa naatsorsuutigivara. Ja. Aaninnguaq Falksen, inuiattut ullorsiornitsinni pilluarit, ullorlu atorluariuk. Qujanaq, qujanarujussuaq ilissilu. Pilluaritsi. Tassa maanna Katuami paarlersuarmi innukkiartuinnartumik tamaani apersuinera killitsilaariarlugu saqqummiisunut uteqqissuugut. Nuanneq. Ila. Siornamut tassa qivialaariarutta Naalakkersuisut kajumissaatitut nersornaasiuttagaat aammalu kulturikkut suliniuteqarluarsimasut nersornaasiuttagaat tunniunneqarmata eqqumiitsuliortoq Nuka Godtfredsen taanna kulturikkut suliniuteqarluarsimasutut nersornaaserneqarpoq siorna. Tassa eqqaalaarsinnaavarput, Naalakkersuisut kulturikkut nersornaasiittagaat 1982-imi pilersinneqarmat, nersornaallu taanna 50.000 koruuninik aningaasartaqartarmat. Inunnut, kulturikkut suliniuteqarluarsimasunut imaluunniit peqatigiiffinnut taanna tunniunneqartarluni. Aammalu tassa taanna inuiaat ullorsiornitsinni tunniunneqartarpoq. Taavalu una Naalakkersuisut kajumissaatitut nersornaasiuttagaat 10.000 koruuninik aningaasartalik aamma 2016-imi pilersinneqarsimavoq. Nersornaat taanna inuusuttunut piginnaanilinnut kulturikkut nersornaasisoqarnerani tunniunneqartarpoq. Tassa 1982-imi nersornaasiisoqartalerpoq. Tassa ukiut 43 matuma siorna. Taakku nersornaasiisoqartarnikuusimasut ilanngutassiamik maanna takusaqalaassaagut. Taamaasilluta tassa ukiut ingerlanerini nersornaaserneqartarsimasut takusaqarfigilaareerpagut. Pipaluk, issiavit maanna ulikkaarluinnangaalerput maanna Katuup inersuaraanni. Taamaappoq. Inivillu isaavinnavillutit maanilu saneqquaannavillutit. Aamma silaginnermi ila. Ii, seqinnarikkami. Maluginiarpara aamma inuit assuarrattut. Kalaallisoorlutik, annoraaqarlutik, immaqa aamma ilai kjoleqarallutik. Ila. Assut persuarsiorpasipput. Nuanneramimmi aamma ulloq manna ila inuit ullorsiorluta. Pipaluk kingumut qiviaqqilaassaagut, tassa siorna kulturikkut nersornaaserneqarsimasoq Nukak Konrad Godtfredsenip ilanngutassiaq taassuma pillugu takusaqarfigilaassagatsigu. Siorna eqqumiitsuliortoq titartaasartoq grafikeritullu ilinniarsimasoq Nukak Konrad Godtfredsen Naalakkersuisut kulturikkut nersornaasiuttagaanik nersornaassinneqarpoq. Nuka Konrad Godtfredsen meeraanerminiit titartaaneq aalluppaa tusaamasaasutaatalu ilagaat titartartagaa Antala. Taassuma saniatigut nunatta oqaluttuarisaanera pillugu aamma titartakkanik saqqummersitsinikuulluni. Nuka Konrad Godtfredsen nersornaaserneqarneranut tunngaviit ilagaat. Oqaluttuat titartaganngortinneri eqqumiitsuliorneruvoq piffissamik itisiliilluni soqutiginnivillunilu piumasaqaatitaqartoq. Taamatullu oqaluttualiorneq titartakkatut nangeqattaartutut ilusilersugaavoq aamma qanorluunniit ukiulinnut tamanut oqaluttuanik nallerneqarsinnaanngitsumik paasititsiniutaalluartuusarluni. Nuka Konrad Godtfredsen nersornaaserneqarnermi kingorna ima oqaaseqarpoq. Qujanarujussuaq taamatut nersornaasiganinnut. Tuppallernaqaaq, siullermik upperinngikkaluarpara taanna pineqarnissaa. Siullermik anaanama qujarujorujussuarusuppunga. Pingasunut ukioqarluni iigarujussuaq titartarsimagakku Tussinni. Taamaasilluta siorna tassa 2024-mi kulturikkut suliniuteqarluarsimasutut nersornaaserneqartoq Nuka Godtfredsen takusaqarfigilaarparput. Pipaluk, tassa aqqanermut mikrofoni assiliissullu ingerlaseqqittussavarput aallartilerpata. Maanna tassa issiavit ulikkaarunarput, Pipaluk. Ja, taamaappoq. Isaasut arlaqarput. Immaqa aamma nersornaaserneqartussat ilaqutaat, anigisaallu. Inuit qungujulasut imaluunniit. Marsimisaaqattaalaarpunga, pissanganarpoq assut kina nersornaasigaassanersoq, aamma kajumissaatitut pissanersoq. Imatut tununngarrakkamik takusinnaanngilara kikkuussanersut. Kisianni assut pissanganarpoq. Assut. Pipaluk, affalusorput ukiuni 40-nngortorsiorpoq. Tassa illit aamma ukioq manna 40-liisussaavutit. Peqatigivat? Ja, peqatigivara, affalusorput peqatigivara. Tassa taamanikkut 1973-imi Henrik Nielsenip taassuma suliniutigisimavaa affalusortaarnissarput nammineerisamik. Taanna 1985-imi atuutinneqalerluni. Ja. Assut torrak ilaa taamaattoqarnikuusoq. Imaallaat aamma nammineerisatsinnut aamma affalusoqalerpugut. Ilumut. Nuanneq. Ilaa. Katrin, illit inuiattut ullorsiortarneq kingumut eqqiviassaguit, qanoq eqqaamaviuk? Eqqaamasaqarfigiviuk? Ukiut 40-nngilersuni. Naa. Meeraalluta tassa Narsami inuiattut ullorsiortarpugut nuanneqqinnaammik. Aasarissuaq, kiak, seqinnarik, inuit nuannittut nipilersortoqartoq Kuukasimmi, taanna taasarparput. Kuukasimmi nipilersortut, grillererrattut, assut ataatsimoorneq misigiffigilluartarlugu. Nuannersorujussuarmik. Ilissimi? Tassa uanga aamma eqqaamaniarpara inuit persuarsiortartut. Immaqa grillerillutik, assuarlutik, qungujulallutik. Soorlu kalaaliunerput taanna aamma pingaartillugu ulloq taanna. Qanoq, ullorsiorluartartut. Ila. Aamma Danmarkimi ukiuni kingullerni najugaqarninni imatut misigisarpara, inuit ullorsioraangatta soorunami aamma meeraalluta kalaalinertuunneq. Aamma taanna atorluarneqartarpoq, inuit ullorsiornermi. Danmarkimi aamma taamaappugut. Siorna eqqaasannaavoq uumasuusivimmi Aalborgimi inuit ullorsiorluta kalaallit issaaqatigiillutik imaallutik. Naleqataarusukkuit, kalaalinertoqataarusukkuit, assut aamma nuannertarpoq taanna. Ataatsimoornermi aamma pilersitsisarami uagut kulturitsinnut tunngasoq nerisassiat. Tamanna. kalaalinertuuteqatigiinneq. Tassa eqqaamavara aamma Danmarkimi najugaqallatsiarnikuullunga, Københavnimi inuiattut ullorsiortoqartoq. Kalaallit illuanni alakkaagatta. Attortissuataarlunga, tassami soorlu malugalugu takusinnaallugu inuit kalaallisoorrattut. Kiaruttortoq, ja, kisianni erfalasorput tigullugu soorlu persuarsiorlutik taamatut ingerlaaqatigiillutik. Aamma erinarsoqatigiittarneq taanna, ja, pingaartinneqartartoq. Assut taanna, ja, aamma attortinnartarpoq. Ja. Nuuppugut. Ullumikkut nersornaasiinissaq aallartinnialerpoq. Siullermik inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Ullumikkut Naalakkersuisut kajumissaanissaannut kulturikkullu suliniuteqarsimasumik nersornaasiinissaanut tikilluaritsi. Uanga ateqarpunga Nukakkuluk Kreutzmann, ullumikkullu aqutsisussaanga. Ilisimatitsissutigissavara nersornaasiineq kalaallisut ingerlanneqassammat, kalaallisut oqaatsivut atorlugit ingerlanneqassammat. Danskisut oqalugiutit tusarnaarneqarsinnaapput headsetsit atorlugit, siutequtit atorlugit. Ja. Velkommen alle sammen. Glædelig nationaldag. Og velkommen til Naalakkersuisut prisuddeling. Prisuddelingen vil foregå på grønlandsk. Der er tolkning til dansk, som kan høres igennem de tilgængelige headsets. Ja. Nå, pisussamut uteqqeriarutta. Programmi agguaanneqarsimasoq malillugu nersornaasiineq ingerlanneqassaaq. Siulliullunilu oqaaseqartuussaaq ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisoqarfimmi pisortaq Nuka Kleemann. Oqaluttarfimmut maanngaqqaaqquara. Ja, siullermik inuiattut ullorsiornitsinni tamatta pilluaritsi. Massakkut tamatta maannaajuttusi. Nuannaarutigaara kulturitsinnik isumassarsilluartitsisartunik ataatsimoortitsisinnaasunilli ullormut uunga nuannersimut isumaqarluartumullu nalliuttorsiornitsatsinnut maani TV-kkut isiginnaartut tusarnaartullu tamaasa tikilluaqqivakka. Eqqumiitsuliorneq kulturippullu kisiisa nersornianngilagut. Inuit aamma nersorniarpagut. Ininnut piginnaasaminnik tunniutissinnaasunit sapiissuseqartunilli inuiaqatigiinnut pisuinngortitsisunut tamatsinnut isumassarsilluartunullu nersornaasiisussaavugut. Ataqqinaataavoq pineqartut naleqquttumik nersornaaserneqarnissaannut uppernarsaassalluta. Pilersaaruterput alutornartuuvoq, erinarsoqatigiitsigigut nipilersortunik tusarnaatsigigut, minnerunngitsumilli nersornaasiineq marlunnik nersornaasiisoqassaaq. Kajumissumillu nersornaat aamma kulturikkut suliniuteqarluarsimasunut nersornaat. Nersornaat taakkua marluusut ininnut iliuuseqartunut ataatsimoorluta pingaartitatsinnik takutitsisuupput inuusuttunut piginnaanilinniit aamma ininnut kulturikkut malinnaasoqarluarsimasunut. Pisutsit ingerlaneranni qilanaarsinnaavusi akunniliisussat nalliuttorsiornitsinni puigunaatsumik imaluunniit misigisaqartitsisussat. Erinarsoqatigiinnipi aamma nipilersortartut immikkut qutsavigerusuppakka ataatsimut erinarsoqatigiinnermik nuannaarnerulersillutik erinarsortarnitsitsinnut. Maani peqataanitsigut ulloq manna immikkuullarinngorparsi tamatta. Immitsinnut tikilluaqatigiitta kulturerput nersorniarlugu kiisali ullumikkut nersornaatinik nersornaasikkatsinnik immersueqataatilluta. Naggataatigut aamma eqqaarusuppara ukioq manna erfalaserput 40-nngortorsiorpoq. Erfalaseq eqqumiitsuliorsiornatigullu kultureqarnermut naalakkersuisuusimasut Tue Christiansenimit pilersinneqarsimasoq. Takussutissatigut ilisarnaataannaanngilaq. Aamma kinaassutsitsinnut, ataqatigiinnitsinnut, pinngortitamut, aluttarnarluinnartumut, avatangiisitsinnullu attuumassuteqartitsinnut. Annertuumik immitsinnut ilisarnaataavoq tamanna. Pisariinngitsumik isumaliorujussuarmilli ilisarneqarnerata kingorna taama isikkoqarpoq. Inuit kulturikkut attatsisut siumullu tulluusimaartumik isigisagut erfalasip oqaluttuaraa. Tamatsi tikillooritsi, qujanarli maaniinnitsinnut. Tikillooqigitsi. Nuka Kleemann, qujanaq. Massakkut erinarsoqatigiit nipi peqatigalugit inuiattut erinarsuuterput nuna asiilasoq Jonathan Berthelsenimit taalliarineqarsimasoq erinniarineqarsimasorlu atussavarput. Eqqaalaassavara una nuna asiilasoq Jonathan Petersenimit taalliarineqarsimammat erinnaarineqarsimallunilu. Nå, pisussaq tullinnguuttoq. Tassaavoq kultureqarnermut naalakkersuisup kajumissaammik tunniussinissaa. Taamaattumik naalakkersuisoq Nivi Olsen oqaluttarfimmut maanga majuaqquara. Asasakka, nunaqqatikka, raatiukkut tusarnaartartut, TV-kkut isiginnaartut, qaaqqusat, minnerunngitsumillu asasavut nersornaaseqarneqartussat. Ullumikkut ulloq angisooq taallamik aallartilaarusuppara. Taallaq siullermik versi siulleq kingullerlu imani peqartut. Inuiaat sapinngitsorsuuvugut. Sulinitsigut takutitsigut makeqqissinnaarsuulluta. Kikkuusugut ikiuuttaqaa tunuarsimaarata. Ullussaq qanilleqaaq, aappillereerpoq kangia. Suliassaq angeqaaq, kalaallilli sapinngilaat. Ajugaallarumaarpugut, sapinngitsorsuuvugut. Juakap taalliaa aallarniutigilaarpara. Tamatsinnut pisuunngortitsillunilu eqqarsalersitsimmat nukimmillu tunisilluni. Ullumikkut ukiumi ullup takinersaani naalakkersuisut sinnerlugit ukioq manna kulturikkut nersornaatip aamma kajumissaatitut nersornaatip tunniutissallugit nuannaarutigaara. Siullertut oqaatigerusuppara inuiattut ullorsiornitsinni tamassi pilluaritsi. Ulloq tassaavoq ataatsimuussutsitsinnut, kulturitsinnut, ilisarnaatitsinnullu nalliuttorsiorfik. Naalakkersuisut eqqumiitsuliortut kulturikkullu ingerlataqartut inuiaqatigiinnut naliligassaanngitsumik tunniussisimasut ataqqiniarlugit nersorniarlugillu qitiusumik pingaartippaat. Eqqumiitsuliornikkut kulturikkullu suliaqarnermi tunniusimanerat sapiissusaat pimoorussinerallu ataatsimut kinaassutsitsinnut ilusilersueqataallutillu kinguaariinnut tulliuttunut sunneeqataapput. Nunanik utoqaterpunga. Nutaanik eqqarsariaatsinik oqallinnernik allatigulluunniit eqqumiitsuliornerup imaluunniit kulturip silarsuaanut malunnaateqarsimasumut kajumissaatitut nersornaatip inuusuttumut piginnaanilimmut tunniunneqarnissaa Naalakkersuisut aamma pingaartippaat. Kulturikkut kingornussatsinni ingerlateqqiisunnut piukkunnassutsimik nersorinninneq siunissamut tunniussineruvoq. Taamaattumik nuannaarutigaara saqqummiutissallugu Naalakkersuisut aalajangersimammata ukioq manna kulturikkut nersornaat isiginnaartitsisarnerup nipilersornerullu silarsuaanni immikkut malunnaateqarsimasumut inummut ataatsimut tunniunneqassasoq. Aamma kajumissaatitut nersornaat assilissanik eqqumiitsuliornermut malunnaateqalersimasumut inummut ataatsimut tunniunneqassasoq. Ukioq manna kajumissaatitut nersornaammut kulturikkullu nersornaammut tunngatillugu Naalakkersuisut nersornaaserneqartussanik toqqaaniarnerminni eqqumiitsuliornikkut kulturikkullu suliallit assigiinngitsut oqaloqatigisimavaat. Tassunga atatillugu eqqumiitsuliornikkut pinngorartitsisut ingerlatitsisullu EPI nunatsinni eqqumiitsuliortut peqatigiiffiat Kimik aamma kalaallit atuakkiortut ataatsimeeqatigisimanerannut pissarsiffiulluarsimasumut kinguneqarluartumullu qujarusuppugut. Kajumissaatitut nersornaat siulliullugu tunniunneqassaaq. Piviusorsiorpalaartumik assilissanik eqqumiitsuliorneq teknikkikkut pikkorissuusariaqarlunilu immikkuualuttunut tappissuusariaqarpoq. Silarsuup issusaannik eqqumiitsuliortariaasaavoq. Kisianni aamma eqqumiitsuliortup oqaluttuartariaasaanut misigissusileeriaasaanullu inissaqartitsisoq. Eqqumiitsuliortut inuusuttut aqqut taanna ingerlaarfigissallugu toqqaraangamikku sapiissusermik tunniusimanermillu takutitsisarput. Piviusumik uteqqiinerinnaanngilaq kisianni aamma suliamut imaqalersitsinerullunilu isumaliineruvoq. Ukioq manna kajumissaaserneqartussaq Uummannarmiuuvoq. Septemberillu 19-ianni 1996-imi inunngorsimalluni. 2018-imi eqqumiitsuliornermik ilinniarfik naammassivaa. Taanna ingerlaqqiffiusumik ilinniarfiuvoq ukiumik ataatsimik sivisussusilimmik tunngaviusumik ilinniakkatut aaqqissuunneqarsimalluni. Eqqumiitsulianik soqutiginninnera Uummannami 9. klassimi atuarnerata nalaani aallartissimavoq. Assilialiortartup Tikkilip Petersenip eqqumiitsuliai takoqqaaramigit assut alutorisimavai. Eqqumiitsuliortoq maanna qimagutereersoq. Nuna assilillugu ilunngunartunik inuillu assiinik assilialiortartutut ilisimaneqartoq. Nunanilu tamalaani eqqumiitsuliai ilisimaneqalerluarsimasut. Piviusorsiorpalaartumik eqqumiitsuliorneq eqqumiitsulioriaaserivaa nunatsinnilu pinngortitarsuaq kulturerpullu aallaavigisarpai. Assilialiamini immikkuualuttut pingaartilluinnarpai qalipaatinillu uummaarissunik atuisinnaanera uummaarissititsisarluni. Assilialiorneq aqqutigalugu takutitsinissani nuannarinerpaajuaannarnikuuaa. Qalipaatinillu assut nuannarisaqarluni. Eqqumiitsuliornermik ilinniarfiup ukiumi ataatsimi sivisussusillip naammassinerata kingorna namminersortunngorpoq. Tassani nammineq suliani tuniniartarlugillu inniminnikkanik suliaqartarpoq, aamma plakatinik, T-shirtinik, nammineq suliaminik naqitalinnik tuniniaasarpoq. Saqqummersitat ilaasa saqqaanni ilusilersukkatut aamma atorneqarsimapput, ilaatigut oqaluttualiaq nuannarineqarluartoq, qivittuissuit akornanniinnikuuvunga, Saqqaa atuakkiortumik qinnuigineqarnermi kingorna assiliartalernikuuaa. Tamatumalu saniatigut Nunatta Karsiata 2021-mi naatsorsuutaata saqqartassaa suliarinnissaanut suliakkerneqarsimavoq. 2024-milu Naalakkersuisut juullimut pilluaqqussutaa aamma suliarisimallugu. Oqaatigineqassaaq imminut ineriartortitsinissamik eqqumiitsuliortutullu ineriartornissamik isiginiagaqarmat. Ilaatigut eqqumiitsuliornini nammineq ilusilersueriaatsit nassaariniarlugu pilersinniarlugulu qanoq imminut kivissinnaanermut isummersuivoq. Tassa imminut upperineq. Kukkunissamut qunusuitsuunissaq, kukkussutinullu taakkununnga ilinniarsinnaaneq. Ilanngullugu oqaatigineqassaaq eqqumiitsuliortutut inuuneq inuussutissarsiutiginiarlugu qanoq innersoq inoqatinut attaveqaatit atorlugit oqaluttuarimmagu. Eqqumiitsuliortutut inuunerup qanoq inneranik oqaluttuarnikkut isiginnaartut misilitakkaminnik, unammilligassaminik aammalu immaqa eqqumiitsuliortutut inuuneqalersimanerup kingunerisaanik nuannaarutit oqaluttuarai. Nutaaliorsinnaaneq kisimi pineqanngilaq, atugarissarititatalli. Aamma eqqumiitsuliortutut inuussutissarsiortinngortinniarsarinissaanut atasut ilaapput. Tassa aningaasaqarneq inuuniarnerlu. Qanilliartorparput. Piviusorsiorpalaartumik assilialiorneq erinitsajuissuseqartariaqarpoq. Teknikkikkut pikkorissuusariaqarlunilu assilialiornermik annertuumik paasinnittaaseqartariaqarpoq. Tamaasa allallu piginnaaneqarfigigalugit takutissimavat. Suliatit aqqutigalugit qaaqquatsigut silarsuarmut takunnissinnaaqqullugit. Illit takunnittarnerit aqqutigalugu. Eqqortumik, mianerinnittumik immikkullu ersarissusilimmik. Tunissutaavoq taamaammallu una kajumissaatitut nersornaat ilinnut tulluaffaarippoq. Eqqumiitsuliortutut ingerlaaqqinnerit malinnaaffigissallugit qilanaaraarput. Nuannaarutigaara oqaatigisinnaagakku 2025-mi kajumissaammut nersornaasigaq tassaammat Malu Lange. Haluukkut, assorujussuaq qujarusuppunga taamatut maluginiarneqarsimagama nalusi. Eqqarsaatigivara siullermik sianerfigineqaqqaarama maanngartussaallunga. Innangaarujoorlunga, akunnattuungaasallugu nalorniusallugu sianerfigitillunga nersornaasigaasussanngorssimallunga. Taava suna tamaat mumeriasaarami taamani imaallunga tassami sianiginngisatsinnik takuneqarsinnaanerput, nuannaarutigineqarsinnaanerput imaluunniit pisariaqanngikkaluartoq allaninngaanniit qanormaa isigineqartariaqarnissaq naleqassuserput malugissagutsigu. Siullermik qujarusuppunga qatanngutinnut ilaquttannut najukkiartortut, ilagisaqarusunnarujussuaraluarpoq, soorlu imannak misiginarluni tamarmilluunniit qaqeqatigerusukkaluarluni. Kisimiillunga una angusinnaannginnakku tapersersorteqarpunga. Taamaammat suliaqartarnikka qalipaasarnikka imaluunniit kammalaatit aqqutissiuussisoqarneq tamarmik ilagerusunnaraluarpoq maanga qaqilluni. Una ilanngullunga eqqaarusuppara, siullermik qunullunga, ingerlariaqqinneq ajulertarnikuugama uniinnarlunga sussa ajunngilaq, suliaqarnermut aamma taamaakkama kukkusaqattaartariaqarpunga inuunitsinni, inuuneq tamaat ilinniarfiuvoq. Eqqaarusunnartorujussuuvoq ajunngilaq kukkusaqattaarutta. Ilinniarnerusarpunga aamma kukkusaqattaarnitsinni. Qaqiartulertupallannerusarpunga kukkusaqattaarnitsinni. Ineriartornarnerusaq taamaammat ersissutiginanga kukkunissaq ingerlaannarnissaq siunnersuutigerusuppara kikkunnut tamanut. Ilinniartuaannarumaarpunga tamatta. Assorujussuaq qujarusuppunga aamma eqqumiitsuliornerup silarsuaani ilinniartitsisorisakka, aqqutissiuussisorisakka, inuunermi aamma aqqutissiuussisorisara arnannguaq aamma qujaffigerusuppara. Tamarmik killinnissannut aamma aqqutissiuusseqataavoq. Taavalu ilaquttakka, qanigisakka, kammalaatikka uangaaninnut tamaat, uangaanera tamaat akuerigaanni sugaluaruma akuersaartut. Qujanarujussuaq. Tupinnaq taamatut misigisaqarluni qujanarujussuaq. Kajumissaasarneqartoq Malu Lange pilluangaarit. Qujanarlu oqaatsinnut. Massakkullu erinarsoqatigiit Nipi atussavaat Seqineq Panna. Jonas Kreutzmannimit taalliarineqarsimavoq erinniarineqarsimallunilu. Ataatsimiititaliaqartitseqatigiit Nipimut qujanaq. Massakkullu naalakkersuisoq Nivi Olsen kulturikkut sunniuteqarsimasumut nersornaammik tunniussissaaq. Nivi Olsen, takanna. Qujanaq. Malulangi siullermik qujaffigerusuppakka oqaatsernut. Oqaatsit isumaqaqaat. Takoqqaarakkit aamma inuit neriuppunga malugisimasaat, takunngitsoorneqarsinnaanngitsoq isitit uumagamik. Qungujulaneri sunniuttaramik tamatsinnut. Assorujuk taanna isumaqarpunga nukimmik tamatsinnut tunisisartoq. Maluginiaqqaaqqaarpakkit inuttut, ilaatigut uku oqaatsit arnaqaternut inuiaqaternullu tunniuttaritit naleqarpunga, asanarpunga, sapinngilanga, tunniutiinnarnavianngilanga. Taakku eqqumiitsuliortarnerni atortarakkit nukerujorujummik nunatsinnut tunisivutit. Taamaammat ingerlalluarina. Isitillu atorluartarigit aamma tamatta eqqortarpatsigut qiviaraagatsigu. Malumut qujariarluta ullormi sivisoorujorujummik qilanaarisimasatsinni kulturikkut inuit isumaqarluartut aammalu tunniussaqarluarsimasut nersornaasiuttagaq una tunniunneqarnissaanut oqaatsit tunngavilersuutit saqqummiutissavakka. Qamanerpiaq piakkullu tulluusimaarutigaara tunniussinnaagatsigu una kulturimut isumalimmut nunatsinnut inummut tunniunneqarnissaa ugguuna siammarsinnaagakku. Tunngavilersuutit ima nipeqarput. Kulturikkut nersornaammut tunngatillugu oqaatigineqarsinnaavoq nipilersorneq isiginnaartitsinerlu kulturikkut tunuliaqutitut qitiusut tamarmik immikkut oqaasertaqarlutillu sunniuteqartut. Kisiannili misugissutsitigut atuinermi soqutiginnilersitsinermi ataatsimuulersitsinermillu ataqatigiittut. Eqqumiitsulioriaatsinut taakkununnga piginnaaneqarneq immikkuullarissumik tamatigoortuunermik tunniusimalluarnermillu takutitsineruvoq. Nipilersorneq oqaatigineqanngitsut annittarpai. Misigissutsit ikittarpai. Oqaatsillu assigiinngitsut ataqatigiissilersarlugit. Isiginnaartitsinerullu oqaluttuat inimilu ataatsimi isiginnaartitsisut isiginnaartullu akornanni inuttut misilittakkat uummaarissunngortittarpai. Ukioq manna kulturikkut nersornaaserneqartussaq nunatsinni kultureqarnikkut tamatigoortuullunilu ersarissuuvoq. Ilulissaninngaanneerpoq oktoberillu pingajuanni 1984-imi inunngorsimavoq. Ullumikkut Nuummi najugaqarpoq isiginnaartitsisartutut nipilersortartutullu inuussutissarsiuteqarluni. Ukiorpassuit ingerlaneranni isiginnaartitsisartutut nipilersortartutullu suliaqarsimanera nunatsinni nunanilu tamalaani ersarissumik malunniuteqarsimavoq. Inuusuttuaraanerminiilli sungiusimavaa inunngorfimmini Ilulissani aliikkusersuisarluni. 2014-imi Nunatta Isiginnaartitsinermik Ilinniarfiani ilinniartunik siullernik isiginnaartitsisartutut naammassivoq. Soraarummeerutitut isiginnaartitsinermini isiginnaagassiami Minimmi pingaarnertut inuttaavoq. Isiginnaagassiami inuup nukappiaqqap 1800-kkut naajartornerani USA-mi misigisai takutinneqarlutik. Isiginnaagassianik amerlasuunik nunatsinni nunanilu allani ilaatigut The Inuit Theatre Company Caritas Productionimik aamma Nunatta Isiginnaartitsisarfia aqqutigalugu suliaqarsimavoq. Tamatumunnga eqqaaneqarsinnaavoq nuna tamakkerlugu iluatsilluarsimasumi isiginnaagassiami alianaarnartumut qullissarami. Aamma 1400-kkunni inuit vikingillu pillugit isiginnaagassiami pissanganartumi nalusuunerup taarneranimi Villads Villadsenip taalliaanut Qasapip ullua kingulleq tunngaveqartumi peqataasimavoq. Isiginnaagassiaq nunani tamalaani annertuumik soqutigineqarsimasoq. Aamma silamiut isiginnaagassiaanni Ukalitsiami Katuami 2007-imi ukiut qulinngortorsiorneranut atatillugu saqqummersinneqartumi pingaarnertut inuttaasimavoq. Oqaatigilaassuara pineqartup suliai annertusimangaarmata itisilernagit taamaakkaluartoq malinnaaniarnalaarpoq ikangaarmata. Inuusuttuulluni KNR-ip inuusuttunut isiginnaagassiaani nuannarineqarluartumi Suuffa aappalaartoq ingerlatseqataaffigisimavaa. TV-kkullu isiginnaagassiami Qapummi Unniamik qulequtalimmi nangeqattaartumik isiginnaartitsisarfik silamiut suleqatigalugu pilersinneqartumi pissanganartuliami peqataasimalluni. Filmiliani nuannarineqarluartuni Qaqqat Alannguimi aamma nanginnerani Alanngut Killinganni inuutitut ilisimavarput. Filmiliami naatsumi killormumi pingaarnertut inuttaavoq kalaallillu filmiliaani allani assigiinngitsunik inuttaasarsimalluni. Isiginnaartitsisartumik ataqqineqarluartumik nersorniagarput isiginnaartitsinermi piginnaasaqarluartutut oqaatigisimavaa. Piginnaasaqarnera piukkunnassuseqarneralu ilaatigut peqqutaallutik inuusuttut assigisaannik piginnaanillit isiginnaartitsinermut ilinniagaqarsinnaanerannut periarfissaqarnissaat qulakkeerniarlugu Nunatta Isiginnaartitsinermik Ilinniarfia pilersinneqarpoq. Isiginnaartitsineq taamaallaat piginnaasaqarfiginngilaa. Taalliullaqqittuullunilu erinniullaqqissuuvoq. Isiginnaagassianut nipilersornermullu nutaanik pilersitanik tunniussaqartartoq. Ilaatigut juullerpalaartumik erinarsuut, tassa juulli qulequtalimmik taalliarisimavaa erinniaralugulu. Erinarsuut nuannersoq tusaqqoornartorlu. Juullimi nuannarineqarlualersimasoq. Taanna appikkaangat juulli aallartittarput tamatsinni. Tamatuma saniatigut arlalinnik suli saqqummersinneqarsimanngitsunik pisuni assigiinngitsunik atortakkaminik nipilersuusiorsimavoq. Nipilersoqatigiinni Kimiami erinarsortuuvoq. Nipilersoqatigiit peqatigalugit taallat erinnallu amerlanersai sanasimallugit nipilersortartullu assigiinngitsut ilaaffigai, soorlu Sumi Tribute, Torluut aamma reggaemik nipilersortartoqatigiit Kaya assersuutitut taaneqarsinnaapput. Taassuma ilanngullugit nipilersortartut peqatigiit imannaatillit Resterne af Rigsfællesskabet, Savalimmiormioq aamma qallunaaq Islandimiorlu peqatigalugit elektroniskimik nipilersuutit inuillu qilaatersortariaasiat akulerussimavaat. Tamatuma saniatigut nipilersortartut kalaallit saqqummersitaanni assigiinngitsunik peqataavoq. Tusarnaartitsinernilu pikialaartitsinerni aammalu pisortatigoortumik pisortatiguunngitsumillu aaqqissuussinermi assigiinngitsuni aliikkusersuinermi ingerlatsisuusimavoq isiginnaartitsisuusarsimallunilu. Isiginnaartitsisartutut erinarsornermut qitinnermullu sapigaqanngitsutut malunnaatilittut ilaatigut taaneqarsinnaavoq. Eqqumiitsuliortuunermi inuit kulturianni ileqqutoqannut tassunga ilanngullugit qilaatersornermut, erinarsuutinut oqaluttuarnermulluunniit annertuumik piginnaasaqarpoq. Erseqqissarneqarportaaq suliai nunanik tamalaanik nutaaliamillu eqqumiitsuliornermik erseqqissumik sunniuteqarsimasut. Aliikkusersuisartoq, erinarsortartoq, nipilersortartorlu aamma isiginnaartitsisartoq pimoorussisoq, sungiussilluarsimasoq. Kulturikkut malunnaatilik inuunermut isumalioqqissaartoq, isummaminillu annissinissamut tunuarsimaanngitsoq. Nunatsinni eqqumiitsuliortut tamatigoortut amerlanngitsut ilagaat. Tamanna nipilersornikkut isiginnaartitsisarnikkullu takutissimavaa. Isiginnaartitsisarfimmiissinnaaneq pilersitsinissamut kiffaanngissuseqarneq unammillersinnaaneq pisinnaanerlu imaannaanngitsuunngillat. Kiffaanngissuserlu taannarpiaq nersornaaserneqartussap eqqumiitsuliornikkut sammivigisimavaa. Arraa. 2014-imi juullip nipitittagaata aningaasaateqarfiani kulturikkut nersornaaserneqarpoq. Aningaasaateqarfimmi siulersuisut nersornaasigassaq isiginnaartitsinikkut, taalliornikkut nipilersuutikkullu kalaallit naleqartitaannik erseqqissaaqataasimanera soorluttaaq eqqumiitsuliortup inuiaqatigiit oqallinnerannut peqataasarsimanera tunngavigalugu nersornaasigassatut toqqarsimavaat. Naammassiliivippunga. Assaa suliaqarsimavoq. Nipilersortartoqatigiit Kimia 2014-imi saqqummersitaanut ukiumut nersornaaserneqartussatut Kodamik innersuunneqarsimapput. Ilaatigut taalliat pissanganartut erinarsortullu erinarsornerata immikkuullarinnera. Kiisalu Kimiap kalaallit rockertariaasitoqaannik nuannersumik uummaarissaaqqinnerat nersualaarutigineqarlutik. Sammisami ukiumut 2015-imut Årets Gennembrud på et københavnsk scenemut. Københavnip isiginnaartitsisarfiini ukioq taanna iluatsilluartoq NIHAO Nuuk isiginnaartitseqataanerminut kultureqarneq pillugu nittartakkamik Copenhagen Culture 2016-imi innersuunneqarpoq. Isiginnaartitsinermi sakkortuumik eqqarsalersitsisunullu peqataavoq, tassani Global Stories Kalaallit Nunaata aatsitassarsiorfittut siunissaanik oqaluttuarpoq. Sammisaq aalassannartuullunilu unammillernartuuvoq. 2017-imi Teater Solaris, The Inuit Theatre Company suleqatigalugu nalusuunerup taarnerani isiginnaagassiortoq Italiami nunat tamalaat isiginnaartitsinermut nersornaammut innersuunneqarpoq. Tamatumani nersornaasigassarput isiginnaartitseqataasimavoq. Qupperneq kingulleq aallartilerpara. Pissanganaq. Ukiorpassuarni tunniusimasaanut kulturikkut nersornaammik nersorinniinnanngilagut. Kisiannili aamma nunatsinni kulturikkut sunniisinnaanera, unammillersinnaanera, pisuunngortitsisinnaaneralu nersorniarparput. Eqqumiitsuliortutut atuuffeqarninni isiginnaartitsisarneq kisiat piginnaasaqarfigiinnanngilat. Eqqumiitsuliornermili piffissani ilaanni ilisimasaqalersitsinermik qanilaarnermillu pilersitsisarsimavutit. Tunniusimanerit, piginnaasaqarnerit misigissutsitigullu attuisinnaanerit ataavartumik malunnaateqarpoq. Una nersornaat tunniussimasannut nersorinninniutaavoq. Naalakkersuisullu sinnerlugit qujaffigerusuppakkit illit suliavit aqqutigalugit ataatsimoortilertarmatigut. Matumuuna nuannaarutigalugu oqaatigissallugu 2025-mi kulturikkut suliniuteqarluarsimasunut nersornaat tunniunneqassammat uunga Miki Thomsen. Mobilinnut una allattuilaarnikuugaluarama aamma batteriiussimavaa. Tassa susinnaajunnaarpunga. Suu. Nipi. Nipi. Qujanaq. Qujanaq. Oqaasiinnaatillugu. Ilaanni misigissuseq tassami ersersikkuminartorujorujussuusarpoq. Isikkoqaratta, taattoqaratta, attaveqaqatigiittaratta. Taamaattumik annerusumik eqqarsarnikuugama, soorlu taakkartuiniaruma ulloq naasinnaagakku taamaaliorniarnanga. Kisianni qujassutissaqarfigisara annerpaarpaamik. Ornittuartarpara. Kisimiillunga. Ilaanni aamma kisimiinnanga. Pisinnaanngikkallarama angajoqqaama assut tassunga angallattarnikuugaannga. Tassa ornissinnaannginnamitigut. Ornissinnaanngimmatigut ornittarparput. Ornikkusuttarparput nuannarigatsigu. Tassani oqaatsinaasiit inorsalerput. Tassa taanna pinngortitami taaniartarparput oqaatsitsinni. Inuilaaq. Sila. Tassaniittuaannartoq. Tikillugu nipaattoq. Kinaassusersiunngitsoq. Qanoq ikkaluallarutta tassunga pigaangatta ataasinnguamilluunniit eqqartuunneqanngisaannarpugut. Maanna nammineq pisinnaalerama kisimiillunga ornittuartarpara. Iluarisarnermik. Tassunga pigaangama tassa, ja, tassaniittarpoq. Allamukarneq ajorpoq, qimanngisaannarpaanga. Kinaanera soqutiginngivippaa. Tassuuna aamma paasiartuaalernikuuara. Oqaaseq, oqaasiinnaraasiit asanninneq. Ilumoortoq. Unneqqarissoq. Tassaniittoq. Taamaammat nalunnginnatsigu qanoq isikkoqarnersoq. Takorloorusunnarpoq maani issianitsinni immitsinnut qulangersinnaagutta. Tassanngaanniillu qullarsinnaagutta iigaq akimorlugu una illussaarsuaq qulaani isigilerlugu ungasilliartortillugu taassuma illup toqqavigisaa eqqaaniittut illuliat suli qummut ingerlalluta illoqarfiliaq qulangerlugu qulaaniit tamaat isigalugu suli qullariartorluta avataaniittoq attorneqarsimanngivittoq isigilerlugu suli qullariartorluta nuna tassunga tikittut Kalaallit Nunaannik taarusussimasaat qulaaniit tamaat isigilerlugu suli qullariartorluta oqaatsitsinni nunarsuarmi taasartagarput isigilerlugu. Tassalu ungasilligaluttuinnarluta seqineq isigilerlugu taassumalu avataani seqinermik kaavitsisut tamakkua saneqquallugit suli tassa ingerlaarluta kiisa taanna najugarput mikisuaraaraaranngorpoq. Suli ingerlalluta milligaluttuinnarluni massakkut allaanngilaq ulloriannguaq. Suli ungasilligaluttuinnarluta kiisa ersigunnaarpoq. Eqqaani ulloriarpassuit tamani takussaapput. Suli ungasilligaluttuinnarluta kiisa sissarsuaq. Sissarsuaq tassa galakse. isigilerlugu. Sukkatsikkaluttuinnaaratta taakku sissarsuarparparparujorujorujussuit isigilerlugit. Taamatut taakku sammitillugit eqqarsartaatsitsinni tunuporsorluta apussanatalu aporfissaqarata. Nipaappoq tarrup ataani silaannarsuarmiit ersipputit. Siaarpoq qaamaneqaartoq. Naassaanngitsuusoq paasissuat. Soorunami aamma taama inuuneqarsimassavoq. Taavami inuunera tamaanisut atortuarlara. Kissaateqarnikuuvunga marlunnik. Nuannarisarpara Kaasarip mattaanganera paasitinneqaraangat. Tassa sunaluunniit, suugaluartorluunniit, danskit oqartarnerattut nivaataq nivaataavoq. Taamaammat tassunga killikkusuppunga, nuannaarutigaara aatsaannguaq suliarpassuit eqqartorneqartut maluginiarneqarsimammata aammalu nuannaarutigineqartarmata. Tassunga killikkallarpunga taava tullinnguuttoq sassaqquara. Nalliuttorsiornermi Uummammiukka oqaagassakkalu immaqa seqernup ataani nutaarsiassaavallaassanngikkaluarput. Taamaattoq ullumi nalliuttorsiornitta aqqani suullu tamarmik persuarsiornarfianni inuiattut killiffipput pillugu tusartitassaqalaarpunga. Ulloqartarmat anersaaruluffinnik qamuuna tarnitta nalunngeqatigiissusaani mangiaasumik toqqorteriffiusumillu. Puiunngisaannartumik misigisaqartaratta. Qamuuna ilorpiatsinni misigissusinnguaqarmat pisuusaarsinnaanngitsumik. Soorlu malissuit qaarartut aporaaffiattut teqqalasumik. Peqartoq qamani tarnitta teqeqqorpiaani ersuttumik erloqingaartumik. Inuunerup ernganik minguissusilimmik ujartuigaluarnermi aangajaarnikkut silamillu ikerinnarsiulersitsisumik uffa massa eqqatsinni taqqatsinnilu puilasumik pikialasoqartoq. Aap. Inuuvugut tamatta arlaatigut ilinniagassaqarluta, aqqusaagassaqarlutalu. Inuunerpummi assiliatut atuakkiatulluunniit ineriikkatut suliaanngilaq. Sarfat nukeqarfiini akiuunnerit, uneriffimmi kanngittooqqanerup kinguneranik ussigaanerit, inuunerpummi ilaanni qiviunnguatut teqqalalersaraaq. Sumulluunniit saqisoorsinnaalluta, nammineq inuunitta aquutaa ipissimanngikkutsigit. Killiffitsinnimi inuiattut nalinginnaavallaalersimavoq. Quiassuaatiginninneq, pimmatiginninneq, qinngarsuineq, ajattuineq, nakkarsaanerlu. Nunaqqatigut piginnaasamikkut iluamik atorluarneqanngitsut atorfissaqaqatigiinnerup aqqani aqqutissiuuttariaqalerpagut. Kivitseqatigiinnikkullu atorfissaqassusiannik eqqaasillugit qilusariaqalerpagut. Oqarluta ilumut nunatta pisariaqartippaatit atorfissaqartillutillu. Nukerujussuarmi akornatsinniippoq. Pitsaasumik taanna atunngilarput, nukerujussuaq taanna pilersitsinermut, ikorfartoqatigiinnermut, isumassueqatigiinnermullu atorluartartuugutsigu. Taava suut tamarmik nunatsinni sikkeqartut, qalipaatillu alutornartut, asiuleraluartut, anersaarfissaqalissagaluarput. Maannamummi ernumanerput sakkortusarneqartarpoq. Takusaqartaratta nunatsinni merlertunnguit allamik ajulerfissaqanngitsut, sumut tamaanga misigissuseqanngitsutut arsaaqqatut pinnguatullu tunngitassatullusooq angerlarsimaffimmit angerlarsimaffimmut miloriussuunneqartut nalaattaratsigit. Massa uummataanni pakkunneqarnissaq, isumassorneqarnissaq, asanninnermillu oqaasiinnaanngitsumik misigisaqarnissaq inuunerisa tillerneraniikkaluartoq. Tamanna angajoqqaat namminneq systemip allaat ilagiit sapaatisiortut naammassisinnaanngippassuk, taava kia allap tamanna naammassissagaluarmagu. Ilumoorsinnaanngilaq timmiarannguit pisarnerattut illuatungaanik merlertunnguaq ullussamini kialaarfissaqarani mannittut aserukkatut naparliinnartussanngorlugu iminerneqartassappat. Merlertummi tamarmik ataatamik anaanamillu pisariaqartitsipput. Inuunerup isumaa siunertaalu perorsaanitsigut pilersilluassagutsigu. Taava immitsinnut aperisariaqalerpugut. Inuuneq qanoq ittut, qanoq ittoq kinguaatsinnut ingerlateqqinniarparput. Ila inuiaqatigiit qanoq ittut ullumi siunissamilu pilersinniarpagut. Inuiattut immikkuullarissuserput malunnartinniarlugu immitsinnut nittarsaaniarnitsinni erfalasutsinnit ukiut 40-mat siorna toqqaaniartilluta aamma avissaartuussuterpassuaqarsimavugut suli maannamut kinganeqartunik. Inuiattummi ataatsimoorfissatsinnik ujartuileraangatta soorlu oqaatigulluunniit pineqaleraangata taava akornatsinni avissaartuussutissatsinnik ujartuilersarpugut. Allaanngilarmi tamanna ajornannginnerusoq immitsinnut nikassalaarnissarput, ajortortatsinnik tikkuartuilaarnissarput. Taava qanoq ililluta ullumikkut apeqqutini pingaarutilinni suut nakussassaatigalugit ataatsimoorfigissagaluaratsigit. Inuiattummi peqatigiinnermi nutaamik ikorfartoqatigilinngikkutta soqutigisaqaqatigiit partiillu akimorlugit akunnitsinni nutaamik eqqarsarluta inerisaallutalu pilinngikkutta qunnersuarmiinnitsinniit nikeriarnavianngilagut. Ukiut 300 sinnerpaat umiarsuaq nunatsinnik inuunitsinnillu allannguisoq tikimmat. Taava inuiaat allat suluisa ataanni pisuusaarnertut pilluartitaanerput taanna ineriartuutiginngilarput. Tamanna qasapip uatsitulli nalunngitsigaa. Systemip iluani qarusummiittuusineq, tappingerfittut ileqquliutinnakkannik attassiinnarneq naammalerpoq. Systemi inuusat namminneq tamanna allanngortissallugu iliuuseqarfigisinnaanngippassuk, taava kia alla allanngortissammagu. Taamaammat systemimik nammineq tulluarisatsinnik pilersitsisariaqalerpugut. Pissusitoqqanik iperaanaveersaarluni akornatsinniittunik oqaluttuarisaanitsinnik allanngortitsiniaralugit. Allaat naalagaaffimmi takorluugaqarsimanngitsugut. Uffa massa inuiaat allat ukiut 40-t inoqajuitsukkoornerinnarmikkut. Qilammi nunamilu naalagaaffimmik pilersitsisimasut. Taamaammat uagut atuartitaanerput perorsaariaaserpullu nunatsinnut inoriaatitsinnut tulluartoq pilersittariaqalerparput. Aamma taamaappoq inuiattut inissisimanerput, imminut ataqqineq, imminut naleqartinneq, inuiattullu imminut upperinerput ajorsartitassaanngitsutut makiseqqissagutsigu allannguusariaqaleratta. Allannguusassarlu tassatuaavoq uagut. Tassa illit tamattalu. Amerikamiinngilaq, Christiansborgimiinngilaq, Parisimiluunniit, timitsinniippoq, sineriatsinnilu. Inuiaat allat kasuttoriartoqattaarlugit pisinnaanngilagut, qanoq aalajangissanerluta aperiartorluta. Aalajangisussaq uagutsinniippoq. Allamiinngilaq. Inuiattut issanngunerit anigussagutsigit. Taava immitsinnut issuttuuttariaqalerpugut. Inuunitsinni qanoq siunertaqarnerput nassaareqqikkumallugu. Suut naleqartinnerlugit. Suut aqqutitsinnit nalimmassanerlutigit. Immitsinnut sinnersarluta. Anersaamillu illernarsakkamik sernersorteqarluta akornatsinniittoqarumagutta. Taava sumiikkaluamiluunniit nukeqarfiit anorii naalaarsinnaasariaqarpagut. Soorlu timmissat nujuartat mallit qulaallugit kiffaanngissutsimi ersersitsillutik aarsaartarnerattuut qullarternissamut sapiissuseqalersilluta. Ilumut inuiattut sapiissuseqarnerulertariaqarpugut. Soorlu tarneq pitarneqartussaanngitsoq pillugu inuiaat nikussaarnissaanik oqaluttuartoq ima oqartoq: Unnuap kiserliornangaartup taarneranit ulinneqaruma. Soorlu qaarusuup isugutattup taartullu iluanit. Taava Guutit suussagaluarnersut tamaasa qutsavigaakka. Tarniga pitarneqartussaanngitsoq pillugu. Pisut nalaatsortut qiviunnguatut uppisinnavianngilaannga. Ilunngunermit kappialanermillu taqisinneqassanngilanga. Pisummi tassanngaannartut aporaaffianni kiinnanni aniinnisumi uummatiga nakassanngilaq sapilissanngilarlu kissalaamik tillertillugu. Puullaaqinersuup qulliillu Guuttut piuffiisa avataanni. Siumugassatuaq tassa alanngortap ulikulannassusia. Taamaattoq ukiut nikerartut erloqingaartitsinerisa siumortaraannga. Aamma siumussavaannga ingerlavinni qunulinngitsunga sapinngitsungalu. Allaat isaarissap tungaani qanorluunniit manissarlugu narlortitami. Qanoq pillarneqarnissamik allattorsimaffiit ulikkaaraluarpataluunniit piumaartussanut aqutsisussaq allannguisussarlu tassatuaammat namminiussuseq. Tarninnut naalagaasoq tassa uanga nammineq. Uummatippimmi nammineq toqqarpaatit ilinnut sernigeqqullutit. Nammineq imminut napatissinnaaqqullutit. Taamaammat Miki tamassilu nersornaasigaasut. Qamuuna ilimigut sapiissusilik. Qunussanani naalagaassusilik. Kinaassava aamma sumiippa? Ajunngissavoq, nuannissavoq, nunatsinni taakku amerlippata. Qujanaq amerlisaaqataagassi. nersornaaserneqartoq Miki Thomsen pilluangaarit. Taavalu immikkut oqalugiartussatut qaaqquneqarsimasoq taalliortoq isummersortartoq oqallissaariartorlu Markus E. Olsen, qujanaq. Massakkullu erinarsoqatigiit Nipi atuissapput. Atussavaallu Seqineq Pavannga nuereerpoq. Efraim Josefsenimit taalliarineqarsimasoq Oscar Arnfeldtip erinniarisimasaa. Pingaarseqatigiinnut nipimut qujanaq. Massakkullu nipilersortunik appisimaartoqassaaq. Erinnanik marlunnik atuissapput, atussavaallu Angeqisoq, saqqummersitami Taseqqameersoq. Aammalu aappaat atugassaat Aataga. Aataga nutaajuvoq sulilu saqqummersinneqarnani. Sinniisoq Raskip taalliaralugillu erinniarivai. Ja, siullermik tamassi pilluaritsi, ilissilu nersorneqartut aamma pilluaritsi. Una atugassarput tumparpaartuut allallu nipilersoqatigut amigaataalaassagaluarput nipimi. Kisianni massakkut taamatut allatut atulaassavarput, kisianni massakkut siulliullugu atugassavarput Angeqisoq. Najugaqarfiat eqqarsaatigalugit. massakkut atussavarput aataga, aataqannginnama aataqarusullunga taallarinikuuara. Aatama inuuninngua, taava ilimininnguа taallaliaralugu. Saqqummernikuunngilaq. Qanittumi aatsaat taallaat aamma naammassivoq. Qaqaqaani aatagalu. Issiarpugut. Eqqartugai qaffakaatitai allaaneroqaat. Aqqusartugai. Aatannguarami maanna utoqqaligami nuannersut nuanniitsullu atorerlugit. Paasererlugit. Aatannguara ataataarutiarsimagami. Anaanannguanilu marluinnanngorsimallutik. Suli meeranngulluni. Aatannguara sikukkut pisorusarsimagami attusiorluni puisinik aarimmi aasakkut anersarneri. Tikeqai puiserpassuit sumi tamani seqinnissarlutik mianersorluni qanillattorpai pisissiminik pingasut pisaralugit. Utimut anaanannguani piniartuutsusarsimallutik qimmiminik nerriseruttortut. Anaanaava illermi mersusisoq. Saavanut periarluni nipparluni oqalerpoq samani pingasunik puisikkama. Artorakkit aavakkit uloqaravit. Qujanaq. Nipilersortunut Sinniisoq Rask, Christian Herlofsen, Clint Møller, qujanaq. Taava nersornaasiineq naggaserlugu. Inuiattut erinarsuutitta aappaa, Nunarput utoqqarsuanngoravit. Erinarsoqatigiit nipi peqatigalugit atussavarput. Peqataanissinnut tamassinnut qujanaq, ulloq naalluarisi.